Tuzing caan ah Khrihfabu he zumtu he Pathian bia i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hmun hnih ah a rak si i a hmun khatnak hi Daniel cauk a si, a hmun hnihnak hi Galati cakuat chungin a rak si i PowerPoint in kan rak langhter lai i hmunkhat te ah kan rak relṭi hna lai. Keimah nih a cungtlang ka van chim ta lai. Daniel dal nga caang 20 le caang linak hmunkhat te ah relṭi hna usih. Cu ruangah cun Pathian nih khi kut khi khi bia ṭial awkah hin a run thlah. Cun a ṭialmi ca biafang cu hihi an si: Mene, Mene, Tekel, Uparsin. A tanglei keimah nih ka van rel ta lai. Cun a lehnak cu hihi a si: Mene ti cu Pathian nih na pennak ni cu a rel cang hna i a donghnak a phakter cang hna ti a si. Tekel ti cu cuai thlainak ah thlai na si cang i na tling lo ti kha hmuh a si cang tinak a si. Uparsin ti cu na pennak cu cheu a si cang tinak a si i Media mi le Persia mi hna kha pek an si cang ti a si tiah a ti. A hmun hnihnak Galati Dalruk caang sarih in caang riat tiang a rak si lai. Hmunkhat te rel ṭi hna usih. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu an zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Tlangtar ka duhmi cu Mene Mene Taker Uparsin ti si lai i a fawinak in ka van chim si ahcun kan nunnak kan sining ni le caan zeizong vialte hi Pathian nih a rel i cuai a thlai dih ko ti tlangtar rak si lai. Kan mino sinin mene mene tekal timi hlathiang kan ngeihnak caan si lai. Thank. No cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzing a sunglawi tukmi ni le caan ah pulpit ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuan hawi an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzing ah Bawipa rak thangṭhatmi zumtu vialte Pathian nih vel le daihnak in pe dih ko hna seh. Tuzing caan ah hin ka chim cang bantukin caan tawite i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi cu mene mene tekal yuparsin Pathian nih na sining vialte an rel i cuai an thlai i na tling lo timi lei hoih si loin Pathian nih kan nun le kan sining vialte hi a kan rel i cuai a kan thlai timi lei hoih in tuzing ah hin a bia i ruahṭi dingah thla ka rak i camnetmi a si. Cathiang kha ka van rel ṭhan ta lai. Mane ti cu Pathian nih na pennak ni cu a rel cang hna i a donghnak a phakter cang hna ti a si. Tekal ti cu cuai thlainak ah thlai na si cang i na tling lo ti kha hmuh a si cang tinak a si. Yuparsin ti cu na pennak cu cheu a si cang tinak a si. Tlawmpal te zarhkhat chung cumpi tlangrai nih a ka den ve i si he kaa ciah lio ka khuh pah lio caan a si caah kaa nawn nok sual si ahcun tlangrai ruangah a si tiah nan rak ka ruah thiamnak lai kan nawl hna i World Cup a zohnak ah a si ti cu nan ka ruat lai lo ti kha ka van in sawm hna. Atu lio hi World Cup a lar lio ngai a si i biahmaan a si tiah an ti an chimmi ah US ram ah an pastor pa hi Messi a uar taktak an ti. Thonghnih kum 26 ah hin Argentina nih champion trophy pi hi an thlir lai ti kha pulpit zong han a chim pah lengmang ti si. Cun an umkalnak zong ah hin a chim pah lengmang ee tiah an ti. An pastor pa nih Messi kha a tenh tuk Argentina nih an hmuh bak lai ti kha a chim lengmang tikah a member lakah hin Ronaldo a rak uar taktakmi Portuguese nih tukum cu an ngah bak lai tiah a rak zummi chungkhur khar khar khat te an rak um ve an ti. Cu tikah an pastor pa nih Messi kong kha thatho ngai in a chim lengmang tikah chungkhur khaan nih cun an celh ti lo i a member in an chuahtak an ti. Atu lio ah mah cucu a paw taktakmi si. Siakulh hi mape friend a si i kan pastor te pahnih hi annih hi a teimi paohpaoh ah an ti. Kei tu hi cu dirhmun zong khi ka ngei lo. Sinain Argentina nih an lak lai ti khi ka hei ruahmi khi si. Cucu biahmaiṭhi van si seh law kan hnu zarh ah kan Khrihfabu chungin sungku a dawr catiahmah tein a hngah lio ah motor nih a dawr a van khawn. Tihin zoh tikah minung nunnak hi dih ding khi a si ko nain Pathian nih a kilven hna. Pathian cungah kan i lawm. Sungkute zong Bawipa nih an kilven hna. Bawipa sinah lunglawmhnak bia rak chim ve ti zong kha hika te hin van langhter ta ka duh i kan thawngthanhtu zong nih a van chim cang bantukin tuzing cu keimah ve lo bang pali in ka tho ve. Ka fa le ka tu le ka nau le tang 12 a phimi um bang mah te cun ka tho ve i ka nau le he zenzan in khan bia ka ruah hna. Tuzing zong ah cun ka thawh cun ka nau le kha zeidah nan lawh ti hi ka van ti hna tikah kan theih khawh tawk ah pastor te nih kan theih khawh tawk ah kan nau le minung 19 nih an phit ti kha kan theih khawh tawk si. Mah leng zong a phimi zong um khawh an si. Rangkun, Mandalay, Halkha hmunkip kakip kan dothlatmi ah minung 19 nih an phit i cu chungah cun 15 nih teinak an hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Cu chungah kan Khrihfabu chungin iangṭha kan timi nih kung phu pali a mak taktak. Kan van theihfiannak ding ahcun vanṭha nu i a tunu kha a si. Kungṭhu pathum ramṭha nih thimte a fanu nih a van kan hmuhpiak. Rangkun in kan i lawm taktak. Cun hika ah hin Dr. Sang Hlei fanu Sofia nih kungṭhu pakhat Rangkun in a van kan hmuhpiak. Cun Siapek a fanu Luz nih kungṭhu pakhat Halkha bak in a van kan hmuhpiak. Kan i lawm taktak. Teinak a hmu lomi zong an um i Bawipa Pathian tu nih hmaikum ah teinak kan pekpiak ko hna si ti kha kan thlacamnak si i cu kan i lawmh bantuk ṭhiamṭhiam in kan van i lawmh ṭhan ve rihmi cu Harmon a sawng hi a si. Kan Khrihfabu hi Harmon lawngte an um i tuzing ka ruahmi cu ka nu hmanh hi Harmon a kaiter ning a awng men lai ti hna kha ka ruat. Kan i lawm taktak. Tukum ah Chinpi ne in top top 10 top 10 ah hngak tam bikmi an van tuah i Chinpi ne Tapi lung ah hin Harmon nih hin minung pasarih nih hmunhma an lak. Kan i lawm taktak. Kan siaci pa cungah kan i lawm. Kan Khrihfabu min a ṭhatter. Kan i lawm taktak. Amah cungah khin kan i lawm van ti ding khi kan si nain amah tu nih tuzing ah kai lawm tuk kan mano pawl ka nau le a tiah a ti i chun cu nihin chun cu einak ding ca amah tu nih tangka kan nau le ṭhenh hna. Kan i lawm tuk hringhran ti kha van langhter ka duhmi a si i cucu biahmaiṭhi ah van kal seh law kan relmi kan cathiang chungah kan van lut hna lai i Daniel cauk hi Daniel nih BC 150 hrawng ah khan a rak ṭial i Daniel cauk a dihlak tein kan rel tikah hin Tinhmi tampi lakah tinhmi pahnih te a hleikhun tein a um i cucu a pakhatnak bik ahcun Pathian caah zumh awk tlak tein Pathian caah thih tiang hnu chit loin hnu pil lo tein Pathian caah zumh awk tlak in a ummi minung hna cu Pathian nih a ṭanpi hna ti kha Hi Daniel cauk a dihlak tein kan rel tikah pakhatnak ai tinhmi hmuh khawhmi a si. A fawinak in kan van chim si ahcun harnak ton lio caan, lungretheihnak ton lio caan, hremnak ton lio caan, cu lio caan ah Bawipa caah zumh awk tlak tein a ṭhu a dirmi hna minung caah Bawipa an lei ah a ṭang peng i Bawipa nih an nun an khupthal a leh hna ti kha Hi Daniel cauk a pakhatnak ai tinhmi a hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ai tinhmi ahcun zeitluk hmanh in fim ko, zeitluk hmanh in thiam ko, zeitluk hmanh in hngalh ko. Keimah timi lungput ngeih ahcun Bawipa nih tangah a ṭhumh hna i keimah timi lungput a ngeimi hna cu Bawipa nih a duh lo ti kha A pahnihnak, hi cauk vialte van rel tikah hmuh khawh a si. Cucu zeitindah kan hmuh khawh kan ti si ahcun keimah timi lungput a ngeimi Nebuchadnezzar siangpahrang pa a nunnak keimah hi ka ngan bik keimah hi ka ṭhawng bik tiah a ti. Dar Pathian amah hna ai upatter hna cu tikah cun Pathian nih a hrem i kum sarih chung ramtang ah caw bantukin na bantukin hram a ṭamternak kha hi cauk chungah hin hmuh khawh a si. Culawng hmanh si rih loin Nebuchadnezzar i a fapa Belshazzar cu lila zong cu keimah hi ka lianngan bik ko, keimah hi ka ṭhawng bik ko timi keimah timi lungput a van ngeih tikah vanpang cungah ca a van ṭial tikah cun a khup a ther i cu zan lila ahcun a hngawng chok in a thi thlor a sinak kha kan hmuh. A tang deuh te kan van rel ṭhan si ahcun cu lak te ahcun Bawipa nangmah nawl si ko seh, nangmah duh bang si ko seh tiah Bawipa ṭihzahnak nun te he kar a hlang cuahmah mi Daniel a nunnak kha kan van hmuh ve i Pathian nih a duh lomi hnu a chit a hlawt i zu le sa an pek zongah Bawipa nih a duh lomi si ti nikhat ah vui thum Jerusalem lei hoi in Pathian sinah thla a cam i cu tikah cun Pathian a cungah ai lawm tikah cun Chiandeih thong an thlak zongah khan chiandeih hna nih tlang kan i tarmi mane mane tekal uparsin ti kha a van lang i mane ti cu rel tinak a si. Tekal ti cu cuaithlai tinak a si i uparsin ti cu cheu tinak a si ti kha kan van chim cangmi kha a si. Nihin ah kan nunnak hi kan chuahka in atu caan tiang cun kan thih te tik tiang zong khi Bawipa nih kan nun hi a rel dih. Kan samfa zong hi Bawipa nih a rel. Kan luthlung in kan ke chek tiang hi Bawipa nih a kan rel dihmi minung kan si. Kan nuncan ning kan sining kan zeizong vialte hi Bawipa nih cuai a thlai peng fawn. Nangmah le keimah hi Bawipa nih kan nuncan kan sining hi a rel i cu a rel lawng hmanh si loin Bawipa nih cuai a thlai pengmi nunnak chungah a ṭhu a dirmi kan si hna. Cucaah thil ṭhalo a tuahmi hna nih thil ṭhalo an tuah ning te Pathian nih cuai thlai kan si lai i thil ṭha a tuahmi nih thil ṭha kan tuah ning in Bawipa nih cuai thlai kan si lai i kan tuahmi vialte hi Bawipa nih a rel dih ko. A rel ti ahcun Bawipa nih a hngalh dih tinak kha a si. Cuai thlai kan timi cu Laiholh a si natein cucu Laiholh lila in kan van chim ṭhan a si ahcun biaceih tinak a si. Bawipa nih cuai thlai kan timi cu Bawipa nih biaceih tinak kha a si. Kan tuah ning cio in, kan chim ning cio in, kan rel ning cio in Bawipa nih cuai a kan thlai lai, bia a kan ceih lai. Cucaah atu kan van relmi Galati dal ruk caang sarih caang riatnak ah kan van chim cang bantukin nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai, a pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai i thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau kha a zun ko lai ti kha kan hmuh. Kanmah le kan tuah ning tein hin Bawipa nih a kan rel i Bawipa nih cuai a kan thlai peng ko. Cucu nifa kan nunnak ah kan philh lo ding hi a biapi taktakmi a si. Abraham cu a inn hmai a ṭumbut a ṭhut lio ah mi pathum an rak rat kha a hmuh tikah ka bawi le hna ka inn te ah hin tangtak lo in maw nan ka lenhtak ko lai tiah a ti hna tikah cu a lungput le a sining le mi pathum a inn a tluntermi hna cu Pathian nih cuai a van thlai tikah cun a nupi a cing cangmi nuphung zong a thei ti lomi a tar cangmi Sarah nih fapa Isak a hrinpiak. Bawipa nih cuai a van thlai tikah cun nihin ah kan tuahmi vialte a kan cin kan piaktu hi kan Pathian a si. Kan tuahmi a philh lotu hi kan Pathian a si. Kan tuahmi vialte hi kan tuah ning in Bawipa nih a rel dih i Bawipa nih cuai a thlai lengmang ko. Zarephath nuhmei nu zong ei awk thaizing ei awk hmanh an ngei ti lo. Changreu hlum hnih, hlum thum, chiti keu khat keu hnih. Bible thiamsang nih an chim ning lebang hna cun cu thumnak ding caah cun thinghreu hi tan hnih tan thum te lawng an ngei ee a ti. Thaizing ca ai awk a ngei ti lomi kha Pathian riantuantu prophet Elijah sinah an pek tikah cu a paw an khimter tikah cu Pathian nih cuai a van thlai i an chiti um a reu lo a reu lo tertu kha kan Pathian a si. An changvuk um a lawn lo tertu kha kan Pathian a si. Zungzal pukhimnak Zarephath te nufa nuhmei nu hna nih an tinco. Culawng hmanh si rih loin Ananias le a nupi Safira zong sifah an ṭih tuk i sifah an ṭih tuk i an lo zuarmi tangka an ra chiah bang i Pathian sinah tlawmte lawng an pek tikah cun Pathian nih cuai a van thlai hna tikah cun tangka kan i chiah lai i kan rum lai tiah an ruahmi cu si loin an tangka cu chim hlah, an nunnak tiang hmanh kha a liamnak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah nu le pa hna hawikom dawt hna, kan tuahmi vialte cuai a thlaitu hi kan Pathian a si. Nihin ah kan kut nih zeidah a tuah? Kan ke nih Khoika lei dah a kal? Kan ka nih zeidah a chim? Hi vialte a reltu hi kan Pathian a um ko. Hi vialte cuai a rak thlai pengtu hi kan Pathian a um ko. Kan Pathian nih nifate cuai a thlai lengmang. Rahab hlawhhlang nu cu minung lei in cuai an thlai tikah hlawhhlang a si tiah an ti natein Israel mi hna ralkap mi hna a bawmhchenh hna tikah Pathian nih cuai a van thlai ve tikah cun anih cu Jericho a cimh lio ah luatnak hmuhnak in Pathian nih cuai a thlai piak. Cucu a sunglawi taktakmi a si. Midang cung i kan tuahmi, kan chimmi, kan relmi vialte hi anmah nih an va theih lo zongah Bawipa nih a theih i a rel peng i Bawipa nih cuai a rak thlai lengmang ko. Mane, mane tekal ju parsen. Bawipa nih cuai kan thlai ve seh law kan tling lai maw ti cu a biapi taktakmi a si. Bawipa nih kan chuah kan atu tiang hi kan rel seh law zeidah kan lawh hnga ti cu a biapi taktakmi a si. Kan pipu hna nih an kan chimh lengmangmi atu tiang ka philh khawh lomi cu thil ṭhalo nan tuah si ahcun meheh, thil ṭha nan tuah si ahcun tuu an rak kan ti. Thil ṭhalo Bawipa nih cuai an van kan thlai te lai i thil ṭhalo a tuahmi cu meheh lei ah an kal lai i thil ṭha a tuahmi cu tuu lei ah an kal lai tiah kan pi kan pu nih an rak kan cawnpiak. Cu lawng hmanh si rih lo in an peh rihmi ahcun kan nunnak a dih tikah kan thih tikah ni donghnak ni ah khin vancung ah khin Pathian hmaika ahcun kan chuak lai i kan Pathian nih TV a piah lai i kan chuahka in kan thih tiang kan tuahmi vialte kha an lang dih lai i ṭhatlonak na tuah ahcun na zoh ngam te lai maw ti an rak kan cawnpiak. Kan pi kan pu hna nih Baibal hi thuk le kau in an rak kharhlai lo natein Pathian nih kan nunnak hi a rak rel i Pathian nih cuai a kan thlai ko ti hi an fale an tule an rak kan chimh pengmi a si. Pathian nih kan nunnak hi a rel lengmang ko ti kha an rak kan chimh lengmangmi kha a si. Hell, meheh ti cu hell a tla dingmi tinak kha a si. Tu timi cu vancung khua a kal dingmi tinak kha a si. Nihin ah nu le pa hna kan tuahsermi vialte hi Bawipa nih a rel i Bawipa nih cuai a thlai i nunnak cauk ah khin a ṭial dih ko. Nunnak cauk ah khin kan chuah rin atu caan tiang hi Bawipa nih a rel dih, cuai a thlai dih, nunnak cauk ah a ṭial dih ko. Biathlam dal 20 caang 12nak ah nunnak cauk zong kha an kau ve a ti. Cun mithi cu an rak tuahmi cauk chung i aa ṭial ning khan an bia a ceih hna a ti cu. Mithi cu an rak tuah ning in khan bia a ceih hna a ti. Kan thih tikah khin Pathian nih cuai ah kan thlai te lai. Pathian nih bia a kan ceih te lai. Nihin ah tu lei ah maw kan si lai, meheh lei ah? Zei cuai ah dah ṭhat lonak nih maw kan lerh lai, ṭhatnak nih dah kan lerh lai? Cucu a biapi taktakmi a si. Khualipi pahnih timi cauk ka rel ah Pathian dawtnak zeitluk in dah a lian a ngan ti hi a ka theihter i cu ahcun zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a rak nun lio ah Pilat nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu cuai a rak thlai ve i na tling lo ti a rak ti i vailam ah a rak tah ee an ti. Cu kong cu a si. Pilat zong cu a thi ve i kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah cun a va chuak ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun cuai Pilat cu a rak thlai ve ee an ti. An ṭial ning ahcun Pilat cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah a va chuah tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hmai hmanh tin zoh ngam loin tangte a zoh i maw ka Bawipa, vel ngei bik van le vawlei siangpahrang, na nun lio ah khan mi ka rak ṭih tuk hna caah keimah ka lungput a si lomi in cuai ka rak an thlai i vailam a khenh u tiah ka rak ti. Nihin ah hin keimah hi ka palh. Ka kut mah lio ah khan ka rak i ṭawl na tein nihin ah hin na thi hi ka kut ai neh ko. Bawipa ka ngaithiam tiah a ti ti si. Cu tikah Jesuh Khrih nih cun Pilat cu tengteo tein a van zoh i Pilat ka vel hi na caah a za ko tiah a van ti ti si. A peh rihmi ahcun Pilat ka vel hi na caah a za ko. Vailamtah lio ah khan mibu hna nih vailam ah that ko that ko tiah a rak aumi hna minung tampi chungin khan a sual aa ngaichih i ka sin ah a rak rami hna zong ahohmanh ka dawn hna lo ee tiah a rak ti ee an ti. Cu tikah Pilat cu ai lawm tuk i ka bawipa hi vancung ah hin keimah bantuk misual caah hin innkhaan a um ve hnga maw tiah a hal. Ka bawipa keimah bantuk misual caah hin nunnak cauk ah ka min ṭial a si ve hnga maw tiah a van ti ee an ti. Cu tikah Jesuh Khrih nih a lehmi cu a sual aa ngaichihmi paohpaoh cu vancung ah hin innkhaan a um i nunnak cauk chungah min ṭial an si ee tiah a leh ee an ti. Pathian vel lawnglawng hi kan cuaitlinnak a rak si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan tuahsernak, na tuahsernak in Pathian cuai ah kan tling kho lai lo. Cucaah atu Daniel cauk kan van relmi kan van zoh si ahcun Israel mi hna Babylon i sal kum 70 an tlaknak kha hmuh a si. Cucu Pathian nih Nebuchadnezzar siangpahrang ah a canter i hremnak le siangpahrang a si tikah ai uahnak le keimah hi ka lianngan bik ko ti ai tinak Pathian a ṭihzah lonak kha hmuh a si i Daniel dal khat dal hnih dal thum dal li tiangah zeitluk in dah Babylon ah hin Israel mi hna hrem an si den an si Nebuchadnezzar zeitluk in dah a sual ti kha dal khat dal hnih dal thum dal li tiang ah hin hmuh khawh a si. Dal nganak in Nebuchadnezzar a kong hi a tlau i dal nganak in a fapa Nebuchadnezzar a fapa Belshazzar timi a van bawi. Cu tikah ai nuam tuk ai lawm tuk tikah puai a tuah i a maṭhi malang minung thongkhat anu a nupi chun a nupi tak mah he cun zu an ding i Cu zu din lio ah cun zeidah a chim kan ti si ahcun a pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem biakinn i a lakmi Bawipa khokheng khan maka rak pu u law zu kan ding lai tiah a ti. Hika ah hin van zoh hmanh u. Nebuchadnezzar nih a lakmi kha a fapa Belshazzar nih rak pu u a ti tikah hin zudinnak hrai an ngeih lo ruangah a si lo. A bawi hna hmaika ah keimah hi a lianngan bikmi ka si. Keimah cungah ahohmanh an um ti lo. Keimah hi a ṭhawng bikmi ka si timi langhter duhnak ding caah khan cucu Bawipa khokheng cu a lakter hna. Zu an ding, an ri, an so a paw. Zu rit cang hnu ahcun sopawt a si. Keimah hi ka lianngan bik ko, keimah hi cungnung bik ka si ko timi lungput a ngeih tikah Jerusalem lawngah Bawipa biakinn thiang lawngah hmanmi khokheng mah cucu an tonghtham. Naite Facebook pakhat ka relmi ah pakhat nu nih a pa kha bia a hal i ka pa holh hi phun zeizat dah na thiam a ti i ai tuak ai tuak i ka fa zu ka din ahcun holh phun nga ka thiam ti ka din lo ahcun holh phun khat te lawng ka thiam ti zu van din cang hnu ahcun so pawt kha si cu ve bantuk in Belshazzar zong cu a so a paw ciammam i mi kip nih tongh lomi Levi mi tlangbawi mi hna lawng nih tonghmi Bawipa khokheng in cun zu an ding an hmang. Nihin ah nu le pa hna hawikom dawt hna mah ka zawn ka te cu tuchun ka thawngṭha muru a si. Nangmah le keimah hi Bawipa khokheng kan si. Bawipa khokheng thianghlim kan si. Kan kut hi Bawipa khokheng si i kan ka hi Bawipa khokheng si i kan takpum kan ruahnak kan sining vialte hi Bawipa khokheng kan si hna. Cucu Korin kuat khat dal ruk cang hlei kua cang 20 ah kan hmuhmi cu nan pum cu thlarau biakinn a si ee a ti cu. Amen in cawkmi nan si ee a ti. A thisen in cawkmi kan si. Nanmah ta nan si lo keimah ta nan si tiah Pathian nih a kan ti. Pathian ta kan si, a rocotu kan si, a thisen men kan si. Nangmah le keimah hi Bawipa khokheng thianghlim kan si. Kan kut hi Bawipa khokheng a si. Kan ka, kan hmur, kan lungthin, kan ruahnak, kan zeizong vialte hi Bawipa ca lawnglawng ah hman dingmi khokheng thianghlim kan si hna. Sihmanhsehlaw nihin ah zumtu tampi hna cu Belshazzar nih bawi ka kho bawipa khokheng kha khokheng thianghlim tlangbawi Levi mi lawng nih tong i bawipa thangṭhatnak ding ca lawngah hmanmi a hman bantuk nihin ah kan pum hi kanmah duh paoh in kan chim, kan rel, kan kal, kan um, kan ṭhu, kan dir. Facebook zongah mi chiatnak in, comment zongah mi thinlung fahnak in a zeizong vialte kan tuahmi vialte khi nihin ah van ruat ṭhan hmanh. Belshazzar nih Bawipa khokheng a hman bantukin kan hman a si ve ko rua tiah ka ruah. A ruang cu nangmah le keimah cu a man in cawkmi amah Bawipa sunparnak ding ca lawngah hman dingmi dawh kan si cang cu. A man in cawkmi nan si e tiah a kan ti. A muisam keng in sermi kan si cang. Satan ta kan si ti lo, Pathian ta kan si cang. Pathian ca lawnglawng ah hman dingmi minung kha kan duh paoh in kan hman a si ahcun Belshazzar nih Bawipa khokheng a hman bantukin kanmah nih kan hman a si ve ko lai. Cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ah nu le pa hna, hawikom dawt hna, kan hmurka nih Bawipa a thangṭhat ding a biapi taktak. Kan kut nih thil ṭha a tuah ding hi biapi taktak. Kan ke nih lam hmaan a kal ding hi biapi taktak. Kan ruahnak le kan lungput nih Bawipa duhnak a tuah ding hi a biapi taktak. Cucu sullam ngei tein Bawipa khokheng a hmangmi kan si tinak kha a si. Cucaah Salm fungza le fungthum ah kan hmuhmi cu Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u, a timi kha a si. Kan pum nih hin Bawipa a thangṭhat ding a si i kan sining nih hin Bawipa a thangṭhat ding hi a rak si. Kan satu nih hlahte nih a sak kha kannih cu Bawipa khokheng kan si ee tiah a ti ko kha. Kan duhning paoh in kan nunnak kan sining kan hman a si ahcun Bawipa khokheng hi duhning paoh in a hmangmi kan si lai i cu tikah cun zeidah a cang lai? Mane mane tekel you person cuai thlai na si cang, na nunnak hi rel na si cang, na tling lo tiah Pathian nih a kan ti ko lai, a kan ti lai. Sihmanhsehlaw Bawipa caah Bawi hi Bawipa khokheng hi kan hman si ahcun Bawipa hmaika a tlingmi kan si ko lai. Belshazzar cu vampang catial a hmuh tikah a ṭih tuk i a ther. Sihmanhsehlaw aa ngaichih maw kan ti cu aa ngaichih lo. Ngaihchihnak nun a ngei lo. Mirumpa le Lazaruh zong an thih tikah la mirumpa nih a timi cu ka pa Abraham a ti. Lazaruh nih khan a kut tein ti te kha ka dang te ah hin van ka thlerh seh tiah a ti. Ngaihchihnak nun a ngei rih lo. Nek ngai tein khi mirumpa nih an thih hnu zongah Lazaruh kha nek ngai tein bia a hei chimh rih. Van rel ṭhan rih ahcun zeihmah um rih? Ka pa Abraham, Lazaruh kha hei thlah law ka kaltakmi ka cingla ka sawt rualchan hna kha thawngṭha hei chim hna seh tiah nek ngai tein a ti ṭhan. Ngaihchihnak tangthumnak nun ngeih lo ah Bawipa cuai ah tlin khawh a si lo i Bawipa vel hi tinco khawh a rak si lo. Ngaihchihnak nih Pathian cuai ah a kan tlinter lai. Cucaah tuzing kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun kan nun caan vialte kan sining vialte kan chuahka in atu caan tiang kan va thih te tiang khi Bawipa nih kan caan hi a rel dih peng ko a philh lo. Kan chuahka in atu caan tiang kan va thih te tiang khi Bawipa nih kan tuahsermi vialte cuai lung chungah a chiah dih ko. Cuai lung chungah a chiah dih ko. Kan cuai Bawipa hmaika a tling cio lai maw? Ka cuai Bawipa hmaika a tling sual lai lo tiah kan ruah si ahcun rianrang tein Bawipa hmaika kal usih law Bawipa ka ngaithiam tiah ti hna usih. Kan cuai Bawipa hmaika a tling ko lai. Mene mene tekel zu parsin tiin kan luat ko lai. Cucaah nangmah le keimah hi Bawipa khokheng, khokheng thianghlim, amah Bawipa ca lawng a hman dingmi, pekchanh dingmi kan pum hi man ngei tein hmang hna usih law mene mene tekel zu parsin timi na ni caan rel si cang, cuai thlai na si cang, na tling lo, cheu dih na si cang timi in a luatmi kan si ko lai ti kha tuzing caan ah sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuah piak seh. Amen.